Kesik ke aprang menta aprang ke tors tema seta government tu pini claim mani tu mana pe enong le derlo Kesik and tu bom lo la pi pe non ta Kesik aku long tu lo aposi ningarong lo la pen kadoi phanda birtan itum pilo jen itum APHLC noksa ke symbol ke Kesik hello Kesik puthak si theng nang po lan ke ilitum rat la pen itum det ta jok un po Sarla nani tum metang si symbol bang ko propose na ma hola election la ke thom ni tum invite me ke di la si ke thom invite lo number 1 ke Kesik lo number 2 ke torch lo number 3 ke kolom pen hala ki bia thai la son lo sia number 1 abang sini tum ka prefer lo po jo la si number 1 sin tum na apan ang pilo Kesik si Asil ju last time election hol bang ke torch mi hum de sana ju MP hut ke Kesik MSC hol bang si torch MSC torch hai so a symbol asap muni tu confuse for that non hola EC independent candidate and domate rajanti mu po muni confuse fellow non ke ni tu ne Kesik si puver lo kente torch ke hala ko manne sang ma po tung ke di garu tum hala ke ke dang MP ke nang tum la torch symbol bang long la der pen nang tum avot ni tum la ke long lip un elo ni tum Kesik kang wai lo kente jo batai ta non batai ke tum hang on de lo ke torch ke Kesik ke melo polo ala ka ke than da than mesen he ke clan account ke ni tum muni tum man ka pachini account me claim et lo non ke la ke chia tum men kang thana na lo la si Kesik pen ing tipet pet bo lo na lo lam bang certain te la ASDC candidate atum an bang ke chi withdraw lap aputhak nang hin bang lo mesen lo alang litum la edet la pen ikhei kereng dang ji pu ma thasi ASDC candidate tum che withdraw et lo la bang mesen lo ni tum APHLC pen alang litum ban churu lo Intela so nang li kama thadam ke latum chibitro atlo pasu latum award ko nasi dam ji la tum vote ke ni li kama tha ni tum APHLC long si wang po thema la alang litum vote an ke la ke khei pereng nang ji pu tum vote ke halata ASDC tum ke la si aprang nelita politics join India ko ke ASDC supporter lang nelita Mujhe aku ASDC long doing tum olang mada ASDC bang si neli dodun lo aku tisi HSDC pusin dodun lo seta rata tum kroikre athege neli non pudam de lo hai ke kroikre athege nang litum ta chini lo sir isilam non nang li tum alliance pen election pathu pomati samli lasi nang li hin pen ka chimatha kwan si congress award nang li long ji congress award ke ni tum non ke theglong ke alang litum along ke doan congress award ke APHLC long siwang etpo bang a khe award an tai ni tum long siwang po kwan bat do nang li tum assessment chu litum latum alang litum 18000 ke di ke long la 18000 la pen la thak ta wang thui lang pu ni litum ma thalu athe non ni tum arjulong lo hala Bihari tum anda ba Bengali tum ta alang litum ta ni litum na thu ke bang yang ring du ku sia chulo lasi nang li tum award bang kam yong sara juga ni litum 46000 46000 so se hai 47 le right apa sa MP ho MP ho ke acha sir de na tum la haroghat 109 haroghat constituency along bang friendly contest bathurong so dimang people sinang tum alliance sector loma mate dakbang ke leave it pesong di ki matha loma alamang la son ho non dagne litum choche okhil gogoi pen congress tum ta long nia ding ke friendly contest si dorong lo la friendly contest ke one of the scheme of rather within the scheme of alliance lo lage scheme of puthak scheme or law puthak alliance or law puthak si lage isia a strategy lo lage
เป็นนอนหลายโนมันนะตุมนารีมันจะปีนี้ดอลลาร์มันยองเสียร์จูเรลเตนิลีที่ปุกังตุมแกอัตุมีนิลิตุม car vehicle bike rally dolo muni nang dun pik lo thousands lo jum hisab ta unhe la posi rat atum aphan nilitum choro lo rat nangi dun anatum la pen nangi dun long le ta dolang hala petrol nilitum pitong thede pi un edet lo la pot nilitum alang litum phan rat ke do anatum phan choro lo